Ơ adơi amai ayŏng kiăng khăp, ta hmư̆ amăng hră hiăp hrơi tlâo amăng mơ̆ng khua tal pă amăng thun đăo, ta mă črăn 6, Markô črăn 6, rŏng 1 truh 6. Tơlơi mơak klă hmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Markô pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Laih lui anih anŭn, Yêsu Khua glaĭ pơ plơi Ñu pô. Ƀing čuăt tui nao tŏm Ñu. Truh pơ hrơi Sabat, Yêsu Khua pơphun pơtô amăng sang jơnum. Lu mơnuih hmư̆ hăng dŏ suaih kơ tơngia hăng laĭ: Mơ̆ng ñu hmâo dŭm tơlơi anŭn? Hơgĕt tơlơi kơ tơhnâo brơi laih kơ ñu tơ tơngan ñu dưi ngă dŭm bruă mơsêh anŭn? Ñu ƀu djơ̆ pô mă bruă kyâo, ană Maria, adơi ayŏng hăng Yakôbê, Yôsê, Yuđa hăng Simôn anŭn ôh hă? Ƀu djơ̆ adơi amai ñu dŏ ƀơi anai hrŏm ƀing ta ôh hă? Hăng gơñu pơtơhnač rơbuh yua kơ Yêsu Khua. Samơ̆ Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Sa čô pô ba hiăp Adai kơnơ̆ng kơ ƀơi plơi pô, amăng gŏp djuai pô, hăng amăng sang anŏ pô đôč ƀu hmâo tơlơi pơpŭ pơyom. Hăng Yêsu Khua ƀu dưi ngă bruă mơsêh ôh, kơnơ̆ng kơ hmâo ha čô ha čô duăm ruă, ñu ah tơngan hăng pơsuaih brơi đôč. Yêsu Khua lăng hling, yua kơ ñu ƀu đaŏ gưt ôh. Hăng Yêsu Khua nao pơtô ƀơi dŭm boh plơi jum dar. Anŭn hiăp Khua Yang Adai bă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi amai ayŏng kiăng khăp, sĭt amăng hră hiăp hrơi anai ta hmư̆ hiăp Yêsu Khua. Lơ̆m ñu lui, ñu nao čuă plơi Nazaret. Lơ̆m ñu pơhiăp amăng hrơi Sabat, lu ƀing adơi amai ayŏng gŏp djuai ñu ƀu gưt ôh. Yua ñu thâo krăn Yêsu Khua ană Maria, adơi ayŏng ñu dŏ hrŏm. Anŭn ta ƀuh lơ̆m ană mơnuih ta, ta ƀu gưt, ta ƀu kiăng ôh. Ta ƀu thâo krăn ôh lơ̆m Ama Adai trŭn rai. Anŭn ană mơnuih ta lơ̆m ñu kiăng plŭt ƀuh amăng tơlơi truh huĭ anŭn yơh. Tơm Ama Adai ƀu rai kơ anŭn ôh. Ñu rai amăng adơi amai ayŏng ta. Lơ̆m amăng pran khăp, pran pap anŭn yơh ta thâo krăn Ama Adai dŏ tơm ta. Kah hrơi anai Yêsu Khua ñu pơtô ta. Ñu kiăng ta thâo krăn Ama Adai dŏ tơm, ƀu djơ̆ ƀơi pô anŭn pơ anai ôh. Lơ̆m ta thâo krăn amăng pran khăp ta, thâo luă gŭ, thâo hmư̆, thâo hiăp. Anŭn yơh Ama Adai ñu dŏ tơm. Mông anai hrơi anai ta rơkâo Khua Yang Adai mơ̆n plih phrâo amăng pran jua ta, brơi ta hmâo pran jua hur har, thâo kiăng khăp Khua Yang Adai, thâo dŏ tlĕp hăng ñu nanao, anăm ngă ôh kơƀah amăng pran đaŏ gưt, kiăng ta thâo gưt kơ Khua Yang Adai. Anŭn tơm kreng sua ƀing ta. Amen.